Msie z liturgią słowa po kasiepsku to są odprawione po całych kasiebach, tak od 80 na dobrą sprawę. W ogóle ta pierwsza była odprawiona 5 listopadnika 85 roku w Rami, a w 1998 roku moja droga się nawiedna złącza z Gniewinem. Tej zary na samym początku jest to tak zorientował, bo to niby były tereny te kasiepści, ale kasiebi były tak naprawdę mocno tyły tak stłamsione. Tak naprawdę nawet co nie się dowiedzieć taki dogadać, kto ty je kasiebą, kto my te korzenie kasiepści. I tej zary zaczął odprawiać msie po kasiepsku i to rzekono, że po paru miesiącach to było, mam rozmaite wspomnienia z tym, bo taci, co gdzieś tam z Warszawy pochodzili i rzekli, bo oni chcą rozumieć to, co w kwestii lecie tuny, ale kiedy wiadomo, to było do zapowiedzone, ogłoszone i ma zaczęli dość systematycznie odprawiać po kasiepsku msie i to sygło na to, aby zmieniało wszystko, że kasiebi zaczęli od razu sobie jakoś odnaleźć i dość szybko dowiedział, kto po kasiepsku potrafi gadać na co dzień, kto ma kasiepskie korzenie, w jakich familiach te małżeństwa są jakby łączone. Przez jakiś czas, nawet Katery ciężko rzec, wiele, czy to na pewno to socygnało jakieś tam lata. Później tak coraz mniej, bo z prostej przyczyny. Żeby to nie był, jako tak lachłe, żeby to nie był teatr jednego aktora. Tyle nie było jeszcze takich żadnych zespołów, ani ledze, żeby się do tego dołączyli i żeby mnie wspierali w przegorechtowaniu tej liturgii, bo to często inaczej, jak my wiemy, gdzie są odprawione msie kasiepści, tam wystąpi zespół, tam ktoś przeczyta czytania, tam ktoś zaśpiewa psalmy, to często jest inaczej. A jak to tak samo my tak to co stało, bo może nie było to takie aż pewno ciekawe, a kasiebi byli achtniony i są płacile kasieby ma na tych ziemiach, że oni choć oni tu długie lata mieszkali, ale byli byśni z tego ze swojego pochodzenia i to sygło myślę. Jakie zaniechył tych systematycznych, kiedy to nawet mi ciężko w latach jakoś tak powiedzieć, rzeknąc, ale było coraz mniej było jakby tych systematycznych w miesiącu, a bardziej leźnoscowy, jak na przykład uroczystość kasiepski, przeglądy chórów, jakieś chóry przejeździały, żeby po kasiepsku zaśpiewać, z rami, z lutnia, z lezyna, wiadno, jakie chóry, harmonia z Wejherowa, jakie wiadno, jakie chóry tyłe zaprosił, z tej leźności była też po kasiepsku cała liturgia. Albo jak była jakaś taka uroczystość. I takie powiedzieć dzień. Jeden rok dodredził go też nie takie sum, żeby to było, jak nie ma systematyczności, nie ma kalendarza ustalony, że tak musi bać się w kwartale czy coś, to rozmaite wychody, bo jednego roku nadaż jest owiący, a dredził go na przykład ta przerwa jest dość długa. Ten sam początek to myślę nawet mogło być nawet połowiący. Ci, co byli tak ważna spragły tego, bo to dowiedno bardziej do kasiebów się odniesiało, to oni byli, oni przeszli. Później się, jak była jakaś uroczystość, ci, co się uczyli kasiepskiego w szkole, dziewcząt, knyp, oni przeczytali mnie, zaśpiewali, także to i tak często wizary od razu uroczysto i bardziej ubogacone. Trzeba dopowiedzieć pewno, że nie ma może całych msiów po kasiepsku w Kościele, ale od 9 lat co najmniej na każdą niedzielę czytam Ewangelię z komentarzem kasiepskim, także jakby to kazanie do samej Ewangelii je przez wszystkie niedziele i uroczystość co roku głoszony i wyświetlony w telewizji, także najledzy i najparafianie mają do tego dostęp i oni to kasiepści mogą i wiem, że jest wiele takich, co jakby systematycznie wsłuchują się i sprawdzają to, odtwarzają nawet przez internet. Także ten kasiepski darch jest. On nie może jakby z samego Kościoła nie płynie, ale płynie przez odbiornici. A z Gniewina je nagrywuny, z Gniewina na dywuny.